Le costume. Il l'avait poussé dans un long couloir inéclairé. Des miroirs le fixaient. Pourtant, il ne se voyait pas. Il lui avait fallu toute une vie pour se retrouver ici. Bohème était acteur. Un acteur poussif qui jouait avec la lourdeur de ses émotions. Il excellait dans les rôles de valet où il était roué de coups. Ça faisait rire le public. Il se servait de son visage comme d'un masque à travers lequel il faisait apparaître différentes personnalités. Le clown triste était son alter ego. C'est à ça qu'il ressemblait devant ce miroir. Un clown tout à fait triste, qui était enfermé dans cet endroit parce que le rôle qu'il jouait ne ressemblait plus à rien. « Tu ne ressembles plus à rien », lui avait dit Daphné, sa femme. Cette dernière venait encore de le tromper. Pourtant, elle exigeait qu'il se trouve davantage de contrats de travail. Tout simplement parce qu'elle brûlait de partir en vacances avec sa nouvelle conquête. Il était jeune, il s'appelait Jérémie. Elle avait confié à Bohème que Jérémie était monté comme une girafe. Il avait ri quand elle avait dit ça. Sa tête s'était retournée comme un sablier jusqu'à ce que la tristesse lui remonte le pantalon et ne l'incite à sortir de la maison. Il enjamba Jérémie, qui était trop fatigué pour en avoir quelque chose à faire de la manière dont la nana qu'il chevauchait gérait son mari. « Je gère, mon amour, rendors-toi », susurra Daphné. Le bellâtre avait reniflé, tourné sa tête vers le haut du canapé et étendu ses jambes sur l'accoudoir. Là, il était bien, il pouvait s'assoupir. Bohème traîna près de la scène. Puis il poussa des verres sur le bar d'un ami acteur. Au bout d'un moment, l'autre lui souffla dans les oreilles et finit même par lui montrer ses poings. Bohème hurla des choses qui se mélangèrent avec le bruit de son sphincter, de l'alcool et des rires qui convergeaient vers lui. Il longea la scène. C'était comme ça qu'il avait vu apparaître le clown. Bohème s'était mise à imiter ses gestes. Ça l'avait gonflé à bloc. Plouf! Ça, c'était le bruit de son téléphone portable qui s'était noyé. L'objet avait rejoint les clés et le portefeuille de Bohème. Bohème plongea au secours de son attirail. Il progressait bien vers le fond de la Seine. Puis il avait subitement refait surface. Assis au bord de l'eau, il diffusait une odeur pimentée. Elle racontait une histoire de Paris inconnue jusqu'alors. Son torse montait et redescendait. Ses yeux voyaient troubles. Sa bouche s'ouvrait et se refermait avec un hoquet significatif de l'envie de vomir. Il fixait l'eau. S'immerger avait été une sensation parfaite. Quand il avait perdu pied, tout avait retrouvé un sens. Il avait eu l'impression que le fond de la Seine serait une parfaite apothéose. Mais il était remonté, sans se demander pourquoi. Peut-être s'agissait-il du même réflexe qu'il avait eu quand il était un triton, que malgré la décision de sa mère d'en faire des petits morceaux, il avait combattu pour se développer à peu près comme un poisson,
un peu plus comme un singe, et finalement avait pris la forme de la chose qui habitait la terre et qui avait un pouce préhenseur. La belle affaire. Ses vêtements étaient mouillés, puants. Il était en train de tomber malade. « Bohème, je peux te parler ? Je veux juste te dire que tu tombes malade, » s'était-il confié à lui-même. « Je m'en fous, » avait-il aussitôt répliqué. Il avait suivi le clown. Il avait même abandonné ses chaussures. Elles couinaient. Oui, il était bourré. Oui, il était cocu. Oui, il faisait des rôles d'usage. Le plus souvent recevait des coups de pied ou je pense, mais ce bruit, ça lui avait tout de suite tapé sur la tête. Ça arrive. Tout le monde a sa limite, une limite qu'il ne faut pas dépasser sous peine d'apparaître en première page d'un journal relatant le fait divers le plus commun, le plus vieux du monde. Un vieux type jaloux écrase sa femme et le mec qui ronflait à côté d'elle avec 2 pots de fleurs. Pour le coup, il se serait remis à fumer. Parce que ça, c'est une scène où le coupable doit attendre la police avec une cigarette dans le bec. Bohème serait passé du rôle de clown à presque gangster. Il ne pouvait pas faire ça à sa femme. Bohème l'aimait. Il avait bien essayé de la quitter. « Chérie, si tu préfères, on devrait divorcer, » lui avait-il dit avec un bouquet de fleurs. Daphné lui avait sauté dessus, elle l'avait déshabillé. Il s'était réveillé le lendemain comme après 1 mois de vacances. Il avait dansé dans la rue et distribué tout son argent aux clochards qu'il avait croisés. Daphné avait décidé qu'il fallait y aller mollo avec cette petite nature de bohème. Elle l'aimait, mais il ne lui suffisait pas. Elle l'appelait « ma cigarette à moi ». Ma cigarette à moi. Sauf que moi, il me faut un paquet, sourit Daphné. Lui, il l'appelait sa choupette. Elle lui avait envoyé un bisou en s'installant au volant de la voiture que Bohème n'avait pas fini de payer. Daphné ne le quitterait pas. Elle ne le lâcherait pas. Cette certitude avait failli lui couper le souffle quand il était arrivé au fond de l'eau. Le clown ouvrit la porte. « Entre. Cherche-toi. Ensuite, ferme la porte et oublie tout. » lui avait dit le clown comme le patron d'une discothèque au lever du jour. Bohème s'était assis en face de la rangée de miroirs. Il s'était mis à poil. Il avait du mal à respirer. Il transpirait. Il comptait bien en finir. Il voulait rester là jusqu'à ce que la faim monte, jusqu'à ce qu'elle lui creuse les entrailles, jusqu'à ce que l'odeur lui fasse tourner la tête, que ses pleurs lui creusent les joues, qu'elle prenne vie et le pourchasse. Bohème venait de voir son petit bonhomme s'approcher de lui, s'asseoir près de lui, sans rien dire. Le petit avait juste respiré l'enfance de Bohème, une enfance de questions. L'enfant qui s'était détaché du miroir avait ses traits, mais assis tout près de lui, il dégageait une assurance remarquable. Son enfance lui hantait le cœur. Son père, un acteur de renom, avait déposé son ombre sur lui. Elle était silencieuse. Toute sa vie durant, Bohème s'était enfoncé dans les sables mouvants des interprétations. « C'est bien, tu veux jouer, mais tu n'es pas moi », avait cru entendre Bohème. Malgré sa psy,
son psy, son astrologue, sa diseuse de bonne aventure, rien ne combla le silence du vieil acteur. Le petit gosse était près de Bohème. Un adolescent s'était pointé. Cette fois, comme une ombre, il était resté à distance. Après ça, Bohème avait perdu l'envie de discuter. Il n'avait plus de questions. Il s'était reconnu dans les reflets et avait accepté ces ombres. Il leva les yeux vers le miroir. Un visage l'attendait. « Es-tu prêt ?» sourit-il. Bohème ouvrit la porte. Il avait la chemise légèrement ouverte. Il portait des lunettes de soleil. Il faisait 1,80 m, 80 kilos. Il se sentait bien, vif, même très bien, souffla Bohème en allumant une cigarette. Il bomba le torse. Ses muscles étaient fermes. Il sentit ce qu'il avait entre les jambes. Il leva les yeux vers le soleil. Puis il se mit à marcher, calmement, un pas après l'autre. Il plissa les yeux et sourit.